Hello friends, moi Mix Naga Common Public Platform, Voice Against Corruption, aji bi apni khan la samne te ahise. Samaj Mishmi born again with Common Public Platform. Thank you. Hello friend, welcome back to Common Public Platform, Voice Against Corruption. Moi Mix Naga aji sab la samne te ahise. Aji Father's Day ase. Aru on behalf of Chekiang village, aru kiman jon baba ase, sob ke ami Father's Day naam para tohfa dangor aji apni khan la platform te ana ase ki Nagaland Laughter Challenge champion apni khan la ani di ase. Moi tu Father's Day naam para moi tu etu pai jaise, hoile bi platform te Naga manu kiman jon ase, apni khan karne gift ekta ana ase ki Nagaland Laughter Challenge champion aji ani di ase. Sabi aru sob manu moi ke khobor janibole mon jai ase. Moi tu I'm fine still then. Aru tough situation log paile, tough situation te etu hi moi ke alag experience ekta pai. Aru Isor moi logote ase, moi age jabole laga akha ekta ase. Aru aji Chekiang Baptist Church te ami Chekiang bosti manu ase, to moi Father's Day te ahise. My gift tu etu ase, aru apni khan la gift etia ani dibo. Aru olop mon khushi kuribole na, eku dibole nai, olop hasibo dibole apni khan ke ami Laughter Challenge 2010 Mister Born Again ani di ase apni khan logote. Thank you. Aru Father's Day to you all friends. Hello friends, moi Mix Naga Common Public Platform, Voice Against Corruption, aji bi apni khan la samne te ahise. Sobse age Isor ke dhanyabad dibole mon ase, aru kiman jon moi la channel te ase, chokra hobi, chokri hobi, bura hobi, bura hobi, sob ke ami Father's Day salam janai di ase Common Public Platform la naam para sob ke. Thank you once again. Common Public Platform bishi din age para olop mon dukh te thakise, hoile bi aji Father's Day la naam para ami sob la samne te ami khan laga legend ekta, ami khan laga 2010 the Nagaland Laughter Challenge champion, Mister Born Again, apni khan la samne te ani di ase, present kuri di ase. Apni khan tai ke dikhibole bishi tan hobo, kila mane dangor dangor platform khan te nohole tu stage khan ke takhan ke loi kena ani thake, hoile bi aji ami duijon log pai kena ami khan la platform te, moi la platform te Naga manu kiman jon ase, kiman jon video sai ase, olop para hoile bi apni khan ke khushi kuribo paribo na nai koi kena moi khan aji Mister Born Again Naga manu sob jane nishina apni khan la samne te ani di ase. Morom para tai ki kobo, tai la wish khan olop huni dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aru logote Mix Naga etia tak tole tu khushi ase aru bhale lagi ase. Father's Day la naam para aji apni khan ke moi bi gift ekta bhal present kuri dibole ase. Apni khan sai dibi Mister Born Again koi kena aji apni khan logote request kuri ase. Hello, good morning, and wish you all the happy Father's Day. Public sob logot janai di ase. Aji baba laga din, kunuba mon dukh di ase, kunuba ekdam khushi para manai ase. Excuse me, phone ekta ahi ase. Hello. Hello, Baba. Baba. Happy Father's Day. Hoi, hoi, bhale ase. Ai, ek din tu apuni thaka jaga te ahibole ase. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Enika contact kuribole parise koile kiman bhal. Kile mane baba bi etu dunia te nai, alag dunia te ase. Hoile bi moi hodai bhabona kuri thake, baba nathakile bi baba logot bi eni wish kuribole mon. Phone pra hoile bi contact line kuri kene wish kuribo naki, enika bhabona hodai kuri thake. Etu pra imagination te hi najani kene phone pra bi wish kuri dise. Etu nishina yate Sir Max Naga, tai laga bi baba nai. Tai bi moi nishina hi phone pra hi contact kuri kene baba logot wish kuri thake. To aji yate Isor morom pra baba khan kiman bemar semar eku nohoi kene bhal pra ase, sob logot Father's Day laga salam janai di ase. Ami eku kobole bi nai, kobole toh hoile bishi ase, kile mane aji ami bi baba ke yad kuri kene mon dukh hua pra eku kobole bi napara hoise. Borokun gira time te bi baba para he cover kore. Jungle te jaile bi, jungle te jai kene bag, ki ki tiger, lion ahibo, etu laga bhoi te thakile bi baba thakile eku bhoi nokora hoi jai. Hoile bi aji baba nathaki kene bishi eklai hoise. Etu logote aro sob manu para jane, moi laga partner, tai bi etu dunia para jai jaise. 2nd March te tai bi etu dunia chari kene jai jaise. Moi etu jun tu husband and wife nishina hi occasion alag alag kisim kisim te birai thakise, hoile bi tai moi ke chari kene jai kene etia tu moi eklai hoi kene ase. To height long nimite nohoi, hoile bi long life nimite moi ke bi prarthana kuri dibi de koi kene public logot etu laga bi janai di ase. To thank you so much, friends out here in Common Public Platform. Apni khan ke moi iman dangor gift ka tole itu ase, tai tole itu. Ami khan laga 2010 Nagaland Laughter Challenge champion ase, tai bi Monduk, moi bi Monduk le man tai laga partner, second runners up to tai kot kot tole bi ami khan dikhi thake. To tai nai hoi jaise aru tai bi Monduk aru moi bi Monduk thaka time te aji log pai jaise aru khushi paise ki ane temro partner goyen to na? Gawe, gawe. Taba mine chesta na kore mon, dil bahadur jesto mon tholo tholo koro ro. La, la, la. Mon dangor kori kena. La, la. Aru kori thaki moi bi apni ke pai kena khushi pai ase. And moi bi aji olop comedy kori dise aru bishi khushi paise Naga manu khan. Ami khan mili kena age jai thakibo aru tai ke sir mati thaki ami khan kile. Manu ke underestimate na koribi Naga manu khan. Underestimation bishi ase. Tai le upor te sir mati ase. Tai logote sir mati ase tu, he is the champion of Nagaland Laughter Challenge 2010. Itu para tai ke sir mati hok ase. Ami kunba ke sir matile tu, apni tai ke sir mati ase, itu bi koi hole bi. Tai bi moi ke sir, ami admin ase. Aru tai champion ase tu sir matibo lage. Tu Nagaland laga Laughter Challenge, Nagaland Comedy Father. Apni khan la samne te aji gift ani dise Father's Day nam pra. Thank you so much. Kiman jun mola video sai dise. Morom pra mujun ke support kuri thakibi. Prarthana te morom kuri thakibi. Ami khan parile time to time present kuribole koshish kuribo. Koi kena sob ke janai di ase. Thank you so much, Mister Born Again with Common Public Platform. Thank you. Common Public Platform laga subscribers, viewers, kiman jun video sai ase, request kuri ase Common Public Platform aji personal video nohoi kena ama khan JK Baptist Church ekla nohoi kena ama khan next Naga laga JK Block 6 Amla Colony manu ama khan aru ama khan church leaders khan aji Father's Day laga video olop ani di ase. Morom pra etu personal video ase, bhabna na kuribi, hoile bi video sai dibi aru church te jaile mon dukh thakile bi olop mon tu halka hoi jai aru ami khan la church members khan ke dikhi kena enika baba khan ami laga piche te dikhi kena ami bishi mon dangor hoi jaise. Ami laga bosti manu khan, ami laga block, ami laga Block 6 manu khan, ami laga church leaders khan, ami laga chairman, GBs, pastors, etu khan ke eman dikhi kena moi Common Public Platform mon dangor hoi kena aru Common Public Platform aru age jabo bhabna kuri ase. Common Public Platform karne prarthana kuri dibi koi kena sob ke request kuri ase. Thank you so much. Aru ami khan la JK bosti manu khan bi olop sai dibi once again. Bhal ase, Max Naga. Happy Father's Day to you all, friends. Etu ama khan laga JK Youth Choir ase. Etu bi olop dekhabo pari ase apna khan ke. Aru etu praise and worship tu Max Naga Common Public Platform etu laga block 6 JK. Ami khan la Kolin manu ama khan ase, tai khan para praise and worship kuri ase, etu bi olop dekhabo pari ase apna khan ke. Etia etu choir ama khan JK bosti la choir team khan ase, Common Public Platform bi etu jaga te thakise, moi khan etu first batch thakise, first ami khan choir khola time te Max Naga bi choir te 4-5 saal thakise, aru etu ami thaka la jaga ase koine etu bi dikhai di ase, moi la church choir member khan karne dekha tu sai dibi. One, two, three. Bijede kulu ikunoko. Bibon ko changi na. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you, my family khan sob platform ke Father's Day laga wish dia ase. Kiman jon last tak sai dise, bishi thanks. Etu Common Public Platform ke morom kura manu para last tak sai dia ase. Etu news update kuribole laga case laga kotha tu, etu kotha upor te case tu hoile tu, kali PRO ke log kuribole ase, aru PRO ke log kuri kena piche te jankar sob bhal ani dibo. Kiman jon moi ke support kuri kena ase, aru kunba selfie, aru etu interview, aru videos, ki ekta lobo mon jaile tu kali Common Public Platform etu time te log kuribo paribo koi kena etu bi apni khan logot te jankari di di ase. Bishi manu contact kuri ase log kuribole, etu para hi kunba log kuribo mon jaile tate log kuribo paribo koi kena moi etu bi jankari di di ase. Thank you so much, friend.